Wow! Yo. Aquí pasó. Bueno, pues. Okay. Ay, bebé, Yuna, Miyu, Moka, Woni, Iroa, Ailet, Dauti, Days, Meow. Ay, me gusta bastante. ¿Por qué dice traducir al español? A ver. Bro. Agua, porque todo a ver. Yuna. Vamos. Ailit. No No. Lo traducí al español y decía Moca, todo vamos. ¡Ay! Y decía Moca, todo. Agua.